Haino hai tangsal Aichugo Pholana Jewellers phalnogo sikok habwi 30,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Bishalgarh amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Salbrumno mungsa ya khe mungsa thaio sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaio. Tangsal Aichugo haino hai Pholana Jewellers phalnogo sikok habwi 30,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Bishalgarh amchaio. Abai patimungno nugwi mankha tangsal phungo. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha phalnokni nokphang tei police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Paithago police rok thangwi CC camera naimani yagulo phano sawi manliya. Tamoni hwnmani le a sikok mwkhang kholopjakni bagwi. ঘটনা হচ্ছে সকালবেলা দোকান খুললো সেটা, এই পেছনে দরজা খোলা। এবার আমারই ঘরের স্টাফ আইয়া খুলছে, সাইডে সবজি ড্রয়ারের তালা ভাঙা। এবার আমারে ফোন করছে, আমিও আইছি, আইসে দেখলাম ঠিক আমার ড্রয়ার থেকে ধরে পেছনের যত ড্রয়ার আছে সবজি তালা ভাঙা। এবার CC camera on করলাম, অন করে সেটা দেখলাম যে সবজি ড্রয়ার থেকে যা যা ঘোরাঘুরি আছে, মনে করো ওই যে কারিগর যে কাজ করে, ঘোরাঘুরি ড্রয়ারে থাকে, এরপরে মনে করো ওই যে জারা জুরার যেটি আসলো, এটা সব কাছে লইছে, লইয়া এটাও খুলছে, এটা খুললা সেই কিছু পাইছে না, অল্প কিছু ঘোরাঘুরি যেটি পাইছে, কোথা থেকে লইছে। লইয়া যাওয়ার সময় এই পেছনে যে আমরা ঘর জারা দিয়ে, প্রথমে জারা জুরা দিয়ে যে ছালি দিয়ে ফালানো গাতার, গাতার ছালি দিয়ে নিছে। এবং ঘটনাটা হয়েছে ভোর 4:30 থেকে ক্যামেরা যেটা দেখলাম আর কি, 4:30 থেকে প্রায় 4:41 অবধি, মানে এটা ভোরবেলার ঘটনা। দোকান থেকে থানার দূরত্বটা কতটুকু হবে? ও, 100 মিটার হইতো না, এই তো থানা, এই যে আমার লেফট সাইডেই থানা। থানার সামনে যে সিসি ক্যামেরাগুলো আছে, সেগুলো কি সচল আছে না? এটা যদিও জানি না, তবে আমরা পুলিশে তো বিষয়টা জানানো হয়েছে বা পুলিশ আয়া সেটা দেখতেও গেছে বিষয়টি, সাথে বাজার ব্যবসায়ীকেও আইছে, আয়া বিষয়টি দেখে। টোটাল কত টাকার জিনিস নিয়েছে মনে হচ্ছে? সেরকম জিনিস তো নিতে পারছে না, জিনিস তো লকারে আছে। ধরেন যেই আসলো এমন ওই 20-30 হাজার টাকার জিনিস হবে, একটা আইডিয়া। দোকানের নামটা কি? নাম ভোলানাথ জুয়েলার্স। মালিকের নাম? বিষ্ণু দত্ত। Patimungno kitingwi lukurokni khao talbidal swngmung achaijak tabuk. Aswk naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sikok bahai khe habwi manwi khwnwi khogwi twlangwi man. Abono twiwi achaijak tabuk swngmung. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chiboni kokthum chini khorang. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.